Maring Bali daweg kuna. Nglanturang kawéntenan titiang ningehang satua Bali puniki. Nyurin titiang raris duké Bali. Nemoning jagat puniki, jagat Kebonan Kuna. Madeg Prabu luwih gati. Manut ri kawéntenan punika raris wénten Sang Prabu. Dados tedung jagat, yén alih kaluihan idané mautama pisan. Watu ring parab Ida. Manut inggihan parab Ida, tabé ulun titiang banten dening cakra bangun. Ida kabiséka maraga dalem, dalem watu ring parab Ida. Ya. Ring gelgel Ida mapuri. Yén malih-malih indik purin Ida ring jagat Bali duké uning nika nénten ya wénten tios ring jagat gelgel. Wicaksana ngénter gumi. Ameng-amengang Ida dados tedung jagat. Napi malih kabiséka dalem, Déwa Ratu. Ngénter jagaté mautama pisan sayuwakti Ida. Wicaksana sayuwakti Ida. Saluiring drestané luput. Napi malih inggihan drestané sané mautama ring jagating Bali. Sanang sayuwakti kawéntenan Ida punika. Kalimbakang kawerdian. Ika raris kalimbakang. Inggihaning ka désa-désa. Sakadi mangkin sampun ketah inggihan jagaté sumelang kabupatén kalawan kotané. Mawinan panjaké santi. Kémaon inggihan raris ika ring jagaté Gelgel. Wong ape, panjaké, makasami nemu ané madan santi, yan ilang santi, sayuwakti. Yan laksananyané mautama pisan. Nika kemawinan damé, sayuwakti panjaké. Ajak tuhu jagat Bali daweg nika. Nika mawinan jagating Bali béh yan ilang ajak raris mautama pisan. Dan sanang kawawasan ritatkala Ida maraga dalem dados Prabu ri Prabu duké punika. Nénten suwé ngecap bagia. Duh, Déwa Ratu Agung, rikalaning sapunika, Seneng kalawan bahagia suka sayuwakti ati kémawon. Dan sandang malih baosan suka kalawan duka né, wastika sampun macepukan. Yén kecap sané tan manut ring anggan Ida. Duhitané mangkin prapti. Manut pawilangan titiang napi kémawinan. Marasa duhita, duhitan Ida Sang Prabu. Tur maning kawéntenan ring jagat Gélgél sané sida ngrawuh. Asing katandur i panjak. Napi kémawinan, yén wilang ngasing-ngasing sahanan tetanduripun i panjak, napi ké kawéntenan katemuyan? Dadah mrana nyantos sisih. Duh, Déwa Ratu Agung. Sakancan tanduré sami sayuwakti katadah, katadah olih ya mereng wiadin mrana olih napi kémawin sapunika. Ida nitah panjak sami. Rikalaning sapunika wénten raris pikamkam Ida maraga dalem. Jaga nitahang i panjak kawéntenan makejang, sapunapi indik titahé punika. Nyomya mrana mangda ayu. Sadaging titahé uduh, Paman. Akéto masih panjak-panjak gelah ajak makejang. Mapan-mapan kéné-kéné gumi nitih buka jani to, Paman, kénkén ban. Bang sida né madan buka jani nemu né madan rahayu lanja. Lanja iraga ngamargiang ané madan yadnya né. Asapunika sayuwakti indik pangandikan Ida. Masadana antuk yadnya. Paman, kéto masih panjak gelahé. Cara baos gelahané busan, sing ja ada lén tetuahané murka yadnya. Bang sida to kamargiang kéto ya, Paman. Nangluk mrana kawastanin. Bilih-bilih dia buka jani to, Paman. Sing ja ada lén keneh gelah, wiadin pikayun gelahé, ané madan meluk ngranané. Ya. Genah ipun ring pura Besakih ucap. Paman, akéto musik banyak ajak makejang. Nah, dija to sepatutné nglarang, pamargin ané madan yadnya, mapan pinaka jagat Bali suba ané madan Pura Besakih, nah paling melah. Ditu